Niestety, w naszych społecznościach zbyt często dochodzi do przestępstw nienawiści. Czy wiesz, jak je identyfikować i zgłaszać? Czasem przestępstwa z nienawiści zaczynają się od tak zwanego zdarzenia z nienawiści. To akt wrogości motywowany niepełnosprawnością, odmiennością rasową, religijną, tożsamością płciową lub orientacją seksualną. Przemoc słowna, groźby przemocy, znęcanie się, zastraszanie lub znieważanie online to przykłady zaledwie kilku z wielu zdarzeń z nienawiści. Po popełnieniu przestępstwa zdarzenie na tle nienawiści staje się przestępstwem z nienawiści. Przestępstwo to złamanie prawa i może obejmować napaść, molestowanie, szkody wynikające z przestępstwa lub listy z pogróżkami. Jeśli sądzisz, że jesteś świadkiem lub ofiarą przestępstwa lub zdarzenia z nienawiści, naprawdę ważne jest zgłoszenie tego policji. Nasi funkcjonariusze potraktują Cię poważnie i zapewnią bezpieczeństwo. Zgłoszenie nie wiąże się z obowiązkiem podjęcia dalszych działań, a pozwala uzyskać potrzebne wsparcie. Może też zapobiec powtarzaniu się takiej sytuacji względem Ciebie lub innych. Zgłaszanie Policji Południowej Walii przestępstw lub zdarzeń z nienawiści jest proste. Jeśli zgłoszenie nie jest pilne, możesz zadzwonić pod numer 101 i porozmawiać z wykwalifikowanymi operatorami centrów służb publicznych. Jeśli zdarzenie jest pilne, zadzwoń pod numer 999. Możesz też zgłosić się na miejscowy posterunek policji, porozmawiać z funkcjonariuszem lub patrolującym strażnikiem miejskim lub dokonać zgłoszenia online. Jeśli dokonasz zgłoszenia, skontaktuje się z Tobą nasz funkcjonariusz, aby uzyskać więcej informacji o zdarzeniu. Zostanie Ci przydzielony funkcjonariusz do spraw przestępstw nienawiści, który zapewni Ci bezpieczeństwo, wsparcie i poradę. Gdy zakończymy nasze dochodzenie, możesz nam powiedzieć, jak chcesz dalej postąpić. Możemy też skontaktować Cię z innymi lokalnymi służbami, takimi jak Victim Support, wsparcie dla ofiar. Jeśli sądzisz, że jesteś świadkiem przestępstwa lub zdarzenia z nienawiści, zgłoś to, nawet jeśli masz wątpliwości. Oto, co mówią osoby, którym udało się zgłosić zdarzenie Policji Południowej Walii. Policja potraktowała sprawę bardzo poważnie. Wiem, że gdyby to się powtórzyło, policja od razu by się tym zajęła. Operator utwierdził mnie w przekonaniu, że zgłaszając zdarzenie, postąpiłem właściwie. Zgłaszanie przestępstw i przekazywanie nam informacji zwrotnych pomaga nam kształtować sposoby działania. Twoje opinie pomogą nam lepiej zrozumieć lokalne potrzeby, żeby móc stosownie reagować.